Bonjour, il est 7h moins le quart. Je suis parti à 6h. Et actuellement, je suis au premier lac de Tony. Je sais pas ce que le temps va faire, mais ça m'a l'air d'être bien brumeux. Ah, on verra bien. Oh, j'arrive à la fin du premier lac. Quelque chose qui repart, mais j'ai pas vu ce que c'était. Un canard. Bon. Au loin, le château Gaillard. Moi, je vais arriver dans le petit village de Tony. Ah, j'ai pas mal foncé là. J'ai un peu envie de me défouler ce matin. Allez hop, c'est reparti. Oh, c'est pas le plus beau de la région. Bah franchement, ça fait une nuit, je sais pas bizarre. Je trouve qu'il est plus joli de l'autre côté d'ailleurs. Voilà, je suis sorti du village de Tony. Et me revoilà sur un de mes petits chemins préférés. C'est un terrain un peu sablonneux, enfin oui, même beaucoup sablonneux. Et la végétation qu'il y a, elle dégage une odeur.
À chaque fois, ça me rappelle quand j'étais gamin, qu'on allait faire des pique-niques avec mes parents. Il y a toujours des petites odeurs, des petits détails qui rappellent des trucs de l'enfance. J'aurais dû sortir le téléphone un peu avant pour filmer. J'ai loupé 2 chevreuils. Continuer à filmer un petit peu. C'est longue de vue. Oui, vache. Si, là-bas. Merde. Je vois. Juste en plein milieu, au loin. Je vais essayer de zoomer. Là. Ah, c'est fou. Bon, je vais arriver dans mon petit coin pause. J'aime bien mon caillou. Ça va faire du bien ce petit café là. Bon, j'entends un bruit de branche par là-bas, mais je vois rien.
Aujourd'hui, je vais vous parler du Victorinox Evo Grip. C'est un petit couteau évidemment suisse. Et celui-là, il a un blocage de lame. Donc, on a la lame classique, évidemment, avec le marquage, on verra pas. Et le blocage se fait là. Donc on rappuie dessus et on peut refermer. Il n'y a pas de petite lame comme les autres Victorinox style forestier ou n'importe quoi. Par contre, il y a une petite lime à ongles. Une paire de ciseaux avec un bon ressort. Parce que généralement, les ressorts, c'est plutôt des petites lames qui finissent un jour ou l'autre par casser. On arrive à en retrouver. Ensuite, la scie. Toujours une très bonne scie. Pas tellement. Tournevis classique avec décapsuleur. Tournevis plat, évidemment. De l'autre côté, l'éternel ouvre-boîte avec son petit tournevis au bout. Au dos, un tournevis Philips. Le poinçon, évidemment, d'habitude. Un éternel cure-dent. Pince à épiler. C'est le petit couteau que je laisse toujours dans mon sac. C'est dans le sac à dos, dans le Grégory. Il est très bien. Et puis, ça suffit amplement pour partir quelque part. Bon, ben, mettons, il y a un petit peu l'essentiel de ce qu'on a besoin. Les ciseaux, le couteau. Bon, la lime, faut vraiment, bon, peut-être un petit problème de se casser un ongle ou un truc comme ça, mais bon. L'avantage par rapport à un autre Victorinox, c'est surtout la lame qui se bloque. Ça, c'est l'idéal. C'est même une lame de limon. C'est rare que ça soit marqué d'ailleurs. Voilà. C'est tout. Un tour de Tony. C'est con quel grillage, mais enfin bon. Magnifique.
petit panorama sur la Seine. Et là, tout. Bon, ben voilà, revenu au petit village de Tony. Je suis à l'entrée du château. Je préfère quand même ce côté-là. On va attendre que la voiture approche pour foutre un petit coup pour montrer un petit peu le côté de l'église. Là, c'est étroit, même les voitures ont du mal à passer à nous. Je vais plutôt me mettre là. Il n'y a pas les grilles. Biobette. Ouais, je suis à la sortie du petit village de Tony. Descendu pour relonger la Seine. Voilà, c'est un bras parce que au bout c'est une petite île assez longue quand même. Alors voilà, revenu sur les lacs de Tony. Celui-là c'est le deuxième, le Jean Paradis. Ici il y a pas mal de kartistes qui viennent. Il me reste encore une bonne heure quoi. Pour rentrer chez moi, tout ça va bien.
Alors voilà, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Si ça vous a plu, vous mettez un petit pouce, vous vous abonnez. Enfin bref, vous savez ce que vous avez à faire. Puis un petit commentaire aussi, c'est pas mal. Bon bah à la prochaine, allez, salut!